Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛ nath diaal kɔn tin ba ruac ni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ, cäŋ kä 13 kä pay 7, ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ. Lɛr nhiam banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ lɛt ɛn ci naath cam rɛy wec kä Matar, Royal Ethiopia. Banɛ jɔmɔ banɛ jɛ liŋ. Lɛr rɛwdɛ mɛn banɛ wä liŋ, kui̱ gaat Nuääri ti ca kɛp gua̱a̱th mi cikɛ naath ci kɛn kɛ wä luäk thi̱n kɛ ɣɔ̱ɔ̱n, Royal Ethiopia kä Gambela University, kulɛ la gaat in kɔn ilɛ gaat kilɛth wɛɛrɛw. Banɛ yieen ɛ da̱a̱n ca yiɛn kɛ kumɛ Royal Buny kiɛ kumɛ Gambela, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam kä lɛr ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kä deri subscribe, kɛ ɣöö mi tëëk mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Banɛ jɔmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ ben kɛ jɛ. Kɛ jɔwän ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ, wa riɛk ɛmɔ derɛ tuɔɔk pan. Tuɔɔk rɛy wec kä Matar, kä cɛ kɔn tuɔɔk kɛ kɔr ni̱ni kiɛ kɔr juɔk ɛmɛ pay wä. So banɛ mi daan lɛ rɔɔd gua̱a̱th banɛ jɛ liŋ. Rɛy wec kä Matar ca lat ɛn ɣöö ca ciek nyɔk kɛ cam. Ca ciek ca jɛ cam thi̱n ɛ lɛt. A jɛ lɛt dee gɔp gat kɛ kɔr juɔk ɛmɛ pay wä. Ɛn tämɛ ca lat ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi cam ram mi di̱i̱t. So mi ci lɛt ɛmɛ mi cam naar rɛy wec kä Matar. Derɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee lat te ni ti kɔn la Nuääri. Okay. Nuääri ti te kä Matar Gaaguaŋ, kɛ ŋäc kɔn nɔ te kɔn kɛ warrior ban wi̱nɛ mi. Lɛt ɛŋu mi ca jɛ go̱rɔ, mi bɛ naath bɛ kɛ thukɔ, bɛ naath bɛ kɛ thukɛ lɛm lɛm kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ca ŋäc kɛ jɛ ɛn ɣöö mi tëëdɛ kɔ. Ɛn lɛt dee nhiam mi gɔp gat kɛ juɔk ɛ pay wä. Jɛn ɛ wa cɛ ŋɔc cu rɔɔdɛ wä yuɔrä rɛ yiër, wa ruat ruat mi ca dɔ̱ŋ ca jɛ dee jek thi̱n, wa cu na riɛn cu rit. You know, so derɛ gua̱n ɣöö dee jɛ go̱r, ɛn gua̱th ëë dan cɛ rɔɔdɛ wä yuɔr thi̱n, ɛŋu mi ca däk kɛ jɛ, kä bɛ naath bɛ kɛ cam, tämɛ cɛ ciek cɛ nyɔk mi cam jɛ. Dee thiec kula ɣöö nɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ lɛt la thuɔ̱k ra ɛn ɛmɔ. Derɛ gua̱n ɣöö dee ni ti kɔn tin te Royal Buny, Royal Ethiopia, tin te kä Matar, kiɛ kä Wanthua, dee kɛn tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn la̱t kɛ ɣöö ci lɛt ɛmɛ cɛ jɛ dee continue kä bɛ naath bɛ kɛ cam. Kɛ kɔr gua̱th ëëdan cɛ kɔn tuɔɔk kä Nuer Zone gua̱th mi mɔ, cɛ tekɛ ley mi cam na cua bi jek ɛn ɣöö jɛn ɛ yak. Kulɛ la yak mi ci wa̱th. Ɛnɔnɔ. Diɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Ɛnɔ ci lɛt ɛmɔ cɛ na ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ni gɔp ɛna, gɔp ɛna kä ji̱ kɔw, gɔp ɛna kä nyin ɛ nyaŋ ala Nuer Zone. So nɔmɔ ɛ riɛŋ mi cɔɔdɛ lat ni lɛt ɛmɔ mɛn mi ca jɛ wä näk. Right now mi ci lɛt ɛmɛ cɛ lɛ ni ben ɛ tämɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee na dee kɛ nyɔm mi guic kɛ cɛ na dee thuk nɔnɔ. So go̱o̱rɛ kɛ jɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ la̱t. Please jɛn ɛ kɔn ti kä Matar Gaaguaŋ, Nuääri, dhɔl ni ŋuɛ̈ni kɔn buɔ̱m buɔ̱m, go̱o̱rɛ gua̱a̱r dee lɛt ɛmɔ kä na̱k kɛ jɛ. Ɛn ɛ kɔn kä cɛ thuk cɛ mi cɛ gat cɛ cam kä cɛ ciek cɛ lɛ nyɔk mi cam jɛ ma ci mi gɔaa ci cuɔ̱ŋ. Dee yɛn ɛ go̱r nɔmɔ thilɛ mi dhal yɛ. So la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ ni. Jɔw mɛ mi go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl. Lɛr ɛn dɔ̱ŋ banɛ ku lat ɛn tämɛ mi go̱r kɔn dee kɔn ti kɛ ŋi̱eny mi ro̱ŋ thi̱n ɛnɔnɔ. Lɛr ɛmɛ, lɛr tuɔɔk kä Gambela, gua̱a̱th mi mɔ, ca ŋuɛ̈ni Nuääri ti cop 18 ca kɛ yiɛn thi̱n. Yian kɛ kɛ ko̱ kɛn cikɛ naath ci kɛn kɛ luäk kä university, kiɛ ci kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri, you know, tin kɔn nyur kä kilɛth wɛɛrɛw, ci kɛn kɛ luäk ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl duɔ̱ɔ̱p dan yian kɛ kɛ, ca kɛ yiɛn kɛ run da̱ŋ di, kiɛ päth da̱ŋ di, ban jɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛni. Ca ŋuɛ̈ni Nuääri da̱ŋ 18 ca kɛ yiɛn kä Gambela, ɛ kumɛ Gambela kiɛ kumɛ Royal Buny. Ca lat ɛn ɣöö ca kɛ yiɛn ɛ kumɛ Royal Buny kä bikɛ tekɛ run, bikɛ tekɛ ruɔ̱n kɛl rɛy thiec jiɛn. Bi kɛn ba kä yiɛn kiɛ ca kɛ yiɛn tämɛ ca kɛ naŋ kä Karcalɛ. Karcalɛ ɛ thiec jiɛn mi di̱i̱t mi la nɛy tin kɔn i̱ ca di jiäk ca kɛ la ka yiɛn kɛ thi̱n. Na̱a̱k naath, cueer, nɛy ti kɔn mac kɛn a kam duɔ̱pni ji̱ dueer ti di̱t. Nɔnɔ yan kɛn i̱ diaal tin kɔn in ti kä Gambela region yan ɛ kɛ rɛydɛ. Karcalɛ gua̱a̱th mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Ca la do̱o̱ nɛnɛ, kɛn bikɛ tekɛ ruɔ̱n kɛl thi̱n ala 12 month päth da̱ŋ 12 bikɛ te rɛy thiec jiɛn. Ba kulɛ nyɔk kɛ mi wakä luk kiɛ ba kulɛ ka̱m raar. Duɔ̱ɔ̱p in yan kɛ kɛ jɛ Ca lat ɛn ɣöö cikɛ gaat duël gɔ̱rä ci kɛn kɛ luäk. Gaat tin kɔn tin nyur kiɛ tin ci wä kä ɣɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ala ɣɔ̱ɔ̱n class wɛɛr ɣöö la nyuɔ̱ɔ̱rkɛ ro̱o̱l Ethiopia kɛɛliw ni run. La gaat diaal ro̱o̱l Ethiopia kɛn diaal kɛn nyur kɛ jɛn ruɔ̱n mɛni kiɛ ni ruɔ̱n kɛ jɛn pay 6 bikɛ pay 7 ni ciaŋ la kɛn nyur thi̱n kä grade 12. Ala grade 12 la class wɛɛr ɔ mi ci raan cɛ path bɛ kulɛ jiɛn bɛ wä kä university bɛ degree bɛ jɛ kulɛ wä gɔ̱r. Bi raan fiil kiɛ bukɛ daanɛ go̱o̱rɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw ni wä dɛrɛ jɛ gɔ̱r bɛ jɛ kulɛ wä gɔ̱r. A jɛn daanɛ ti thi̱n ɛnɔnɔ. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci nɛy ti tɔ̱ ci kɛn gaat ci kɛn kɛ ɣöö luäk. Ɛnɔ. So kɛ ɣöö ɛ ɣɔ̱n mi la ɣɔ̱n kɛ ro̱o̱l Ethiopia kɛɛliw jɛn, la nɛy ti la di̱i̱ni la ka naŋ thi̱n la federali kiɛ militia ni nyiŋ Ethiopia tin kɔn ila di̱i̱ni kɛn nɛy ti kɔn ila na gaŋ. Ɛnɔ. Ca go̱r ni ɣöö bi gat bɛ wä duël gɔ̱rkä kɛ mɛn cual kɛ, cɛ bä duël gɔ̱rkä kɛ mobile. Thilɛ ram mi nhök kɛ telephone. Mi ti kɛ telephone ba jɛ kɛp kä ji̱ ɛ di̱i̱ni. Gua̱th ɛ da̱a̱n ɛ wi̱i̱ kä ɣɔ̱ɔ̱n ca go̱r ɛn ɔmɔni. Ɛ mi la̱t kɛn i̱ ciaŋ la kuakiɛn la ka thuɔlkɛ la raan ɛ wänä kä bieynikɛ tin kɔn in ca rialikä ko̱kɛ kɛn run ɛ ti. Mi wä gat wä duel gɔ̱rkä la raan ɛ bikɛ bieynikɛ tin kɔn bɛ wä kum kɛ kɛ, 'cause ba kɛ wä gaŋ ɛ kumɛ. Liɛl kɛ jɛ kɛ gua̱th i̱ da̱a̱n i̱ ci ko̱r jɛ tuɔɔk rɛy rol Ethiopia, especially kä Gambela mi näk Nuɛr rɔ̱diɛn kɛnɛ bär. So ca i̱ guic ɛn wä ba kɛ gaŋ. Thilɛ mi la go̱rkɛ ɛ nyɔk tekɛ kɛ ID ni la guic kɛn wä ba ID ba jɛ nɛn mi ɛ ji̱n la thuɔ̱k yɔ mi ɛ ji̱n yɔ bi cu wä. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ index number kiɛn in kɔn kua̱ran lɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ. So nɔmɔ mi la la̱tkɛ ɛnɔ. Ɛn tämɛ mi ci kumɛ cɛ kɛ ben nhialɛ kɛ ni run mi ruac kɔnɛ la ɣɔn la ja kual kɛ ni ciaŋ. A lo̱c cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan alo̱ŋ ti ca go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee kɛn ɣɔn dee kɛn a ɣɔn la kɛn kɛ guic ran in wä bɛ wä pel kɛ ɣɔn la ja ɣɔn la mi bec bec. Nɔ bi rɔɔdu go̱r ram mi mɔ mi bi ji̱ mi bi ɣɔn kɛ gua̱a̱du. Ɛnɔ kɛ kɔr runi diaal ti la ja liɛl kɛn ɔnɔ lo̱ tëë thi̱n la̱t kɛ mi ci rɔ lo̱ ɛ mi jiɛk, of course ci mi gɔaa. Ni ɣöö la̱t kɛ ji̱ kä bä ni radädiɛn ma ŋu mi dɛr nyuɔth, nyuɔth jɛn ɣöö cäŋ ci lɛ wä kä university bä nyuɔth jɛn ɣöö bi thär kuak ci muɔr in kɔn in wä kɛ ji̱ kɛ ɣöö ba ji̱ wä joc ɛn wi̱ni mi ci ɣɔt bä wä luaŋ. Ŋuɛn ɣöö ji̱n deri ɣɔn kɛ lɔcdu kɛɛliw wala ji̱n ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö deri ɣɔn mɔ deri pa̱a̱th kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba pa̱a̱th radädiɛn kɛ ciötdu. So nɔmɔ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ca ni mɛ mi ca practice ro̱l Ethiopia kɛɛliw cu mɛn in tämɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn Oromia, Tigray, Amara kɛn diaal tɔ̱tɔ̱ ro̱l Ethiopia. Ɛnɔnɔ ciɛ Gambela kä ruaadɛ lɛt kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ wa la kɔk kɛn nɛy ti kɔn ti la teacher ɛnɔ bi kɛn kɛ moc kɛ yio̱w ba kɛ cu lɛt kä bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱th ɛnɔnɔ. Nɔmɔ mi ca practice ca na ca ka̱p kɛn wän. Kɛ jɔm mi ca lat te rɛy ro̱l Ethiopia ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö ɛn ram mi wa jek. Alo cɛ participate nɔ luäk kɛ gaat duël gɔ̱rkä ce̱tkɛ ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ŋuɛ̈ni ni ŋuan jɛn kui̱ nɛn ɛn tämɛ kɛn ŋuɛ̈ni a kɛp kɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri. Ŋuɛ̈ni Nuɛri da̱ŋ wäl bädäk. Ɛnɔ. Ca cu lar ni ɣöö ɛ ram wa jek cɛ wä nyuur kɛ ciöt radädiɛn. Ji̱n ba ji̱ dhil yɛn kɛ ruɔ̱ɔ̱n kiɛ kɛ run te wä nhiam te bɛl ruɔ̱ɔ̱n kɛl. Alo cärɛ mi ɛ form of punishment kä gaat duël gɔ̱rkä tin te kä school kä ca go̱r nɔ bɛ te ram mɔ bi rɔ ba lɛ wä lätdikä. Go̱r jɛn ɣöö nɔmɔ ba jɛ lɛldi ba jɛ kap cuɔ̱ŋ. A jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ca gaat duël gɔ̱rkä ti la ŋuɛ̈ni Nuääri da̱ŋ wäl bädäk ti tɔ̱ni ca kɛ kɛp ca lat ɛn ɣöö kɛn ba kɛ dhil yɛn kɛ ruɔ̱n kɛl ɛ kumɛ Gambela ɛ mɛn kumɛ rol bunyɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö mɛn ci kɛn ɛ lat ca lat ɛ ɣöö mi jiɛk ci mi gɔaa. Ji̱n mi wi̱i̱ rɔ radädiɛn wi̱i̱ jɛ lätdi kä bɛ wä pa̱a̱th kɛ ŋi̱thdu. Ɛŋu mi nyothɛ jɛn ɣöö ram mɔ cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ ɛ wä nhiam. Raan bɛ yi̱k ɣɔn kä ruaadɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ ca lat ɣöö nɛy ti ŋuan lo̱ŋ, especially nɛy kɔn ti la Nuɛri kɛ tam mi ɛ wa ci kɛn lɛ kuɛn lo̱ŋ ɛ wuni, especially ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö mi kuɛn raan ɛŋu mi dee ji̱ däk kä ɣɔn. A cäŋ ci wä fail bä, ci ku fail in gua̱th ɛmɔ. It's not the end of the world. Ŋuɔ deri ɣɔn run dee rɔɔdu jiɛ deri wä. Okay. So dee lɔc dee pal piny, especially mi ji̱ ram mi kuɛn la thuɔ̱k. Cɛ dee kɛn a ci pa̱a̱th. A nyɔk bä mi ci fail bä kɛn ɣɔn kɛn ɣɔn ben gui̱du den deri kuɛn nyɔk, deri nyɔk muɔ̱ɔ̱n jɛ kɛ ɣöö tëë gaat ŋuan tämɛ ti la jaw ɣɔn mɛ yɔp raan bä pa̱a̱th kɛ tetdɛ mi la duŋdɛ. So nɛ mɛ ɛ mi gɔaa. But cɛ gɔaa ni ɣöö ba raan ba jɛ wä lätdikä. So go̱r jɛn ɣöö dee jɛ ŋuɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ce̱tkɛ mi cia nɛn ɛ tämɛ, ci gaat kɔn da̱ŋ wäl bädäk ci kumɛ kɛn kumɛ jɛ go̱r ni ɣöö bɛ kɛ pälikä. Of course guic jɛn ɣöö dee kɛ pälikä ko̱ nɛmɛ mi la̱tkɛ kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. But ca kulɛ ɣöö lat ɛn ɣöö jɛn example mi ba ka̱m ni ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin bee ɛn ɣöö mi wi̱i̱ wä nyuur kɛ ciöt radädiɛn ba ji̱ yɛn kɛ more than 1 year kä thi̱ji̱n kä Karcalɛ ro̱l Gambela ro̱l Buny. So jɔw mɛ ɛ jɔw mi cɔl ɛ la̱t. Dämani kɔn da̱ŋ 13 ca kɛ yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn cikɛ duer ci kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö cikɛ naath ci kɛn kɛ nyuurikä. Ɛnɔnɔ ɛn tämɛ ca kɛ naŋ kä Karcalɛ ɛn mi dɔ̱ŋ ci kumɛ Gambela cɛ lɔcdɛ cɛ jɛ wä luk ɛn ɣöö bɛ kɛ lɛli bɛ kɛ lony. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ yɛn dɔ̱ŋ ŋot kɛ duel gɔ̱rkɛ, you know, nɔmɔ ɛn punishment mɔ bɛ ya̱r duel gɔ̱rkɛ diɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi bec bec pa̱ny. But go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kumɛ Gambela dee nyɔk mi cär thi̱n ɛn ɣöö dee nɛy ti dee rɛ kɛ pälikä. Duundɛ ɣöö kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɔ dee diɛn cɛ dee la tuɔɔk ni ɣöö tëë mi cal pälikä mi ca ji̱ jek kɛ ci raadɔdiɛn ci nyuurikä. Then cɛ thuɔ̱k. Ba i̱ yu yɛn kɛ run kɔn go̱r kumɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n kɛn ɛ liɛŋ kä kɛn ɛ liŋ. Banɛ mɛ derɛ wä kä kɛ lo̱o̱ derɛ a warning ni jɛn. Duundɛ ɣöö mɛn ca lat ɛ kumɛ kɛn thilɛ mi ce̱tkɛ nɔnɔ bikɛ yiëk wä rɛy thi jiɛn kä Karcalɛ kɛ 1 year, which is 12 month, bi kɛn kɛ ni rɛy thi jiɛn. So jɔw mɛ jɛn naan ɛ göt i̱ nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jek kä lɛr rɔ̱diɛn. Cu jɛ purɛ jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi nyuak ni kɔ̱kiɛn bia tek mal. Bye bye.